Le couteau glissa sur ma peau, traçant une ligne invisible qui n'était qu'un murmure de métal froid contre la chair chaude. Je ne suis pas comme ça, Eric, souffla Maxime, ses yeux verts hantés par une tempête qu'il ne pouvait nommer, tandis que son corps, encore tremblant de notre étreinte interdite, trahissait chaque mot. Et pourtant, dans ce silence chargé de l'odeur du bois fraîchement scié et de notre sueur mêlée, je sus que la nuit nous avait volé à nous-mêmes, nous laissant nus non seulement de vêtements, mais d'illusions. Paris s'éveillait sous une pluie fine, comme si la ville elle-même pleurait pour nous. J'étais Éric Laurent, 32 ans, un architecte frustré par les lignes droites de ma vie, vivant dans un appartement haussmannien du Marais qui criait son besoin de rénovation. Les murs pelaient, les planchers grinçaient, et mon cœur, depuis la rupture avec mon dernier amant, battait au rythme d'une solitude que je masquais derrière des croquis impeccables et des verres de vin solitaires. C'est alors que Maxime Duval entra dans ma vie, armé de son tablier taché de résine et d'un sourire qui illuminait les ombres les plus tenaces. Je l'avais trouvé par une annonce en ligne, un de ces sites artisanaux où les hommes comme lui solides, calleux, hétéros jusqu'à la moelle offraient leurs services pour dompter le bois rebelle. Menuisier qualifié, travaux sur mesure, disait son profil, avec une photo où il posait devant son atelier de Belleville, torse bombé sous une chemise ouverte, marteau en main. J'avais hésité, imaginant déjà les regards obliques, les sous-entendus que mon orientation attirait comme des mouches. Mais l'appartement agonisait, et Maxime promit un devis gratuit. Quand il franchit le seuil ce premier après-midi d'automne, l'air se chargea d'une électricité que je mis sur le compte de l'orage qui grondait dehors. « Bonjour, monsieur Laurent. » Maxime Duval, pour les réparations. Sa voix était grave, roulante comme le air du Nord où il avait grandi, avant de migrer vers la capitale pour fuir les champs trop étroits. Il mesurait bien 1,90 m, épaules larges forgées par des années de labeur, cheveux châtains en bataille retenus par un bandana usé. Ses mains noueuses, marquées de cicatrices pâles comme des souvenirs gravés serraient une boîte à outils qui cliquetait doucement. Je lui serrai la main, sentant la callosité contre ma paume lisse, et un frisson me traversa, que je chassai d'un rire nerveux. Nous parcourûmes l'appartement ensemble, mesurant, notant les fissures dans les lambris, les portes qui couinaient comme des amants réticents. Il parlait peu au début, concentré sur son maître ruban, mais bientôt, les silences seront pires. C'est un bel espace, vous avez de la chance. Moi, je vis dans un 2 pièces au-dessus de mon atelier, avec vue sur les poubelles. Son humour était sec, teinté d'une amertume qui me rappela mes propres nuits solitaires. Je lui offris un café, et autour de la table de la cuisine encore intacte, miracle les mots coulèrent. Il était veuf depuis 2 ans, sa femme emportée par un cancer fulgurant. On avait une petite fille, mais sa famille l'a prise. Il disait que je n'étais pas stable, avec mes horaires fous. Sa voix se brisa légèrement, et il but son café d'un trait, fixant le vide. Je posai une main sur son avant-bras, un geste impulsif que je regrettai aussitôt, mais il ne recula pas. Et vous, Éric ? Pas de trace de vie commune ici. Je haussai les épaules, évoquant vaguement un ex qui avait fui pour un vrai couple. Pour la première fois, il me regarda vraiment, ses yeux fouillant les miens comme s'il cherchait une faille dans mon armure. Les jours suivants furent un balai de sûrs et de conversations volées. Maxime arrivait tôt, quittait tard, transformant mon chaos en harmonie boisée. Il sculptait des étagères sur mesure, vernissait les parquets avec une patience infinie, et entre 2 coups de rabot, nous partagions des histoires. Le soir, je cuisinais un coq au vin, des fromages affinés et il acceptait, prétextant que c'était sur le chemin. Nous parlions de tout, de la tour Eiffel qui semblait veiller sur nous comme une sentinelle bienveillante, des manifs pour les droits LGBTQ+, qu'il avait vus de loin, sans oser rejoindre, de ses rêves avortés d'ouvrir une boutique rue des Abbesses. J'aime le bois, Éric. Il raconte des histoires, comme les gens. Faut juste savoir écouter les nœuds. Une tension grandissait, invisible mais palpable, comme la sève sous l'écorce. Je surprenais son regard s'attardant sur moi quand je passais en tenue décontractée, un jean slim soulignant mes formes. Il rougissait, détournait les yeux, marmonnant quelque chose sur une latte mal ajustée. Moi, je fantasmais en silence, imaginant ses mains sur mon corps, brisant les conventions qu'il s'imposait. C'était dangereux, je le savais, il se disait hétéro, fier de l'être, avec des blagues sur les copains de chantier et leurs conquêtes féminines. Mais la nuit, seul dans mon lit, j'entendais encore l'écho de sa voix, rauque et vulnérable. Ce fut un vendredi pluvieux, fin octobre, que tout bascula. L'orage tonnait, isolant Paris dans un cocon d'eau et de tonnerre. Maxime travaillait tard sur la dernière pièce,
une table basse sculptée à ma demande, ornée de motifs inspirés des vitraux de Sainte-Chapelle. Pour que ça ait de l'âme, avait-il dit. Je rentrai trempé, portant 2 bouteilles de Bordeaux et un plat de bœuf bourguignon fumant. Restez, la pluie est infernale. Il hésita, puis accepta, ôtant son tablier pour révéler un t-shirt moulant par la sueur. Le vin coula, libérant les langues. Nous rîmes de nos échecs amoureux, les siens avec des femmes qui le trouvaient trop brut, les miens avec des hommes qui cherchaient la fuite plutôt que l'ancrage. Vous, au moins, vous assumez, lâcha-t-il, les jours osis par l'alcool. Moi, je sais pas. Après Sarah, j'ai plus touché personne. C'est comme si mon corps avait oublié. Sa confession me frappa en plein cœur. Je me levai pour resservir, et en me penchant, nos mains se frôlèrent. Le temps s'arrêta. Ses yeux, dilatés par le désir ou la peur, ne lâchèrent pas les miens. Maxime, murmurai-je, mais il fut plus rapide. Il se dressa, immense, et m'attira contre lui, ses lèvres écrasant les miennes dans un baiser maladroit, désespéré. Goût de vin et de sueur, de sel et de regret. Nous trébuchâmes jusqu'à la chambre, arrachant vêtements et inhibitions. Ses mains de créateur, explorèrent mon corps avec une urgence vorace, traçant des chemins de feu sur ma peau. Il était brut, inexpérimenté, mais sa force brute se muait en tendresse quand il murmurait mon nom, comme une prière. C'est pas moi, ça. Mais putain, Éric. Nous nous perdîmes l'un dans l'autre, corps contre corps, sous les éclairs qui zébraient le ciel parisien. À l'aube, il se réveilla en sursaut, fixant le plafond comme un condamné. Qu'est-ce qu'on a fait? Sa voix était un râle de panique. Je tendis la main, mais il se leva, ramassant ses vêtements à la hâte. C'était une erreur. L'alcool, la fatigue. Je suis pas gai, Éric. Jamais. Les mots me transpercèrent, plus aiguisés que le couteau de la veille. Il partit sous la pluie, me laissant avec l'odeur de lui sur les draps et un vide béant au creux de la poitrine. Les jours suivants furent un supplice. Il revint pour finir le chantier, mais ses silences étaient des murs plus hauts que ceux qu'il érigeait en bois. Je le surprenais à me regarder, un mélange de faim et de honte dans les yeux, mais il détournait le regard, se réfugiant dans le travail. Folklore ça proprement, marmonna-t-il un soir, posant la clé de la table basse dans ma paume. Nos doigts s'effleurèrent, et le courant passa à nouveau, électrique. Maxime, on peut en parler. Ce qui s'est passé. C'était réel. Il secoua la tête, les mâchoires serrées. Rien n'est réel quand on franchit les lignes qu'on s'est tracées soi-même. Pourtant, la nuit nous rattrapa. Une semaine plus tard, un appel à minuit, j'arrive. J'ai besoin de toi. Il débarqua, ivre de bière et de confusion, les poings serrés. Nous parlâmes des heures durant, sur le balcon surplombant les toits mouillés. Il avoua ses doutes, ses nuits hantées par des rêves où mon corps l'appelait. Ma femme. Elle savait, je crois. Elle me disait toujours que j'avais un cœur trop grand pour une seule voix. Les larmes coulaient sur ses joues burinées, et je la tirais contre moi, nos lèvres se retrouvant dans un baiser plus doux, plus assumé. Ainsi naquit notre secret, fragile comme une branche neuve. Les après-midi de travail devinrent prétexte à des caresses volées, des murmures dans l'ombre des meubles à moitié montés. Maxime luttait, se confessant à moi comme à un prêtre, mes potes du chantier, ils se moqueraient. Max, t'es devenu une pédale? J'ai peur, Éric. Peur de tout perdre. Je le rassurais, évoquant mes propres batailles, les coming-out forcés, les familles qui se taisent. Paris, avec ses boulevards larges et ses cafés anonymes, nous offrait un cocon illusoire. Mais les ombres s'allongeaient. Un soir, alors que nous faisions l'amour sur le nouveau plancher lustré, il reçut un appel. Sa voix changea, tendue, ouais, je passe demain. C'était un collègue, un certain Bruno, qui insistait pour une bière après le boulot. Rien de grave, me dit-il après, mais son regard fuyait. Je sentis le premier craquement dans notre édifice naissant. Les semaines s'écoulèrent en un équilibre précaire, comme un échafaudage mal fixé qui menace de s'effondrer à chaque rafale. Maxime et moi naviguions entre extase et tourment, nos rencontres nocturnes devenant des rituels de rédemption. Il arrivait après ces journées interminables, épuisé mais affamé, et nous nous consumions dans l'urgence, corps entrelacés sur le lit qui grinçait sous nos assauts. Tu me rends fou, gémissait-il, ses lèvres contre mon cou, mordant juste assez pour laisser une marque invisible, un tatouage de désir. Et moi, je buvais ses confessions,
ces fragments de vulnérabilité qu'il lâchait comme des copeaux de bois, son enfance dans une ferme normande, où son père, un colosse muet, l'avait appris à tailler sans trembler, sa première fille qu'il n'osait plus voir, de peur que ses lignes floues ne la souillent. Paris, complice muette, nous enveloppait de son manteau automnal. Nous marchions le soir le long de la Seine, main dans la poche pour tromper les regards, évoquant un avenir hypothétique, un atelier partagé rue de Rivoli, des voyages en Provence pour sourcer du chêne centenaire. Et si on fuyait tout ça, proposai-je un soir, sous les lumières tremblantes des ponts. Il rit, amer, fuir. C'est ce que j'ai fait toute ma vie. Non, Éric, faut affronter. Mais comment, quand ton propre reflet te ment? Ces mots me serraient le cœur, écho de mes propres doutes. Où étais-je prêt à aimer un homme qui se débattait encore avec ses chaînes? Le conflit couvait, nourri par ses absences croissantes. Bruno, ce collègue omniprésent, l'attirait dans des virées nocturnes que Maxime minimisait, juste des bières, des conneries de mec. Mais je voyais les cernes sous ses yeux, les messages qu'il effaçait hâtivement. Jaloux? Sans doute, mais plus encore inquiet. Une nuit, après un amour particulièrement intense où il m'avait pris avec une férocité presque punitive, il s'effondra en sanglots contre mon torse. J'ai tout gâché, Éric. J'ai parlé à Bruno. Pas tout, juste. Que je voyais quelqu'un. Il a ri, m'a traité de cachotier. Et s'il devinait? Je le berçais, murmurant des promesses vides, ignorant que la trahison rampait déjà à nos pieds. Le haut point arriva un décembre glacial, quand la neige saupoudra les toits comme un voile de deuil. Maxime m'invita à son atelier pour la première fois à un honneur, ou un piège. L'endroit puait la résine et la sueur, encombré de planches entassées, d'outils rouillés suspendus comme des talismans. Regarde, c'est ici que je vis vraiment, dit-il, me guidant vers un établi où trônait une sculpture inachevée, deux silhouettes enlacées, taillées dans du noyer sombre. Toi et moi, avant que la peur ne les sépare. Mon cœur se gonfla, je l'embrassai là, au milieu des copeaux, nos corps se moulant contre le bois rugueux. Mais la soirée tourna au vinaigre quand Bruno débarqua sans prévenir, une caisse de bière à la main. Salut les amoureux. Maxime m'a dit que t'étais l'artiste du coin. Son clin d'œil était lourd de sous-entendus, et Maxime blêmit, se raidissant contre moi. Bruno était un colosse jovial, tatoué jusqu'au cou, avec un rire qui couvrait les silences gênants. Nous bûmes, parlâmes foot et chantier, mais l'air crépitait de tension. À un moment, alors que Maxime était aux toilettes, Bruno se pencha, « T'es son mec, hein? Il en cause tout le temps, le pauvre. Il flippe, mais il est accro. T'as de la chance, Éric, il est pas du genre à lâcher. » Ces mots me réchauffèrent, fugacement, jusqu'à ce que Maxime revienne, les traits tirés. La nuit se mua en cauchemar quand, rentrant chez moi, je trouvai un message anonyme sur mon téléphone, une capture d'écran d'un chat de groupe chantier, où Bruno postait « Max a craqué pour son client. » Jean, le client. LOL, qui l'eût cru? Suivi d'émojis moqueurs et de réponses, pédale cachée, faut l'aider à se recentrer sur les bonnes chattes. Mon sang se glaça. Maxime m'avait trahi, ou pire, Bruno l'avait forcé à avouer sous l'emprise de l'alcool. J'appelai Maxime, hystérique, « C'est quoi ça? Tu m'as vendu pour une bière de trop ?» Il hurla en retour, voix brisée par les sanglots, « C'était pas voulu. » Bruno m'a coincé, il savait déjà. Je t'aime, Éric, bordel, je t'aime. Le lendemain, confrontation dans mon appartement rénové, qui semblait maintenant moquer notre fragilité. Il arriva les poings bandés, comme prêt à se battre contre moi, contre lui-même. Je suis désolé, balbutia-t-il, tombant à genoux. Après la mort de Sarah, j'ai juré de rester droit, pour elle, pour notre fille. Mais toi, tu as fissuré tout ça. Je le relevai, nos lèvres se heurtant dans un baiser salé de larmes. Nous fîmes l'amour là, sur le sol froid, un acte de réconciliation furieuse, où chaque poussée effaçait un peu la douleur. Reste, implorai-je. On affronte ensemble. Il acquiesça, mais ses yeux portaient l'ombre d'un doute persistant. Pourtant, la trahison empoisonnait tout. Les appels incessants de Bruno, les regards en coin lors des rares sorties, et pire, les silences de Maxime quand il rentrait tard, sentant le tabac et le mensonge. Je commençais à douter, était-ce de l'amour, ou une addiction mutuelle au chaos? Une nuit, fouillant son téléphone par jalousie maladive, je lus ses messages à sa fille, « Élise, papa travaille dur pour te revoir bientôt. Sois fière. » Et à Bruno, « Arrête de me charrier,
c'est sérieux avec lui. Mais un autre fil, caché, des recherches sur comment assumer son homosexualité après 35 ans, des forums anonymes où il se confiait, je l'aime, mais j'ai peur de l'enfermer dans mon bordel. Le point de non-retour survint mi-janvier, lors d'une fête de chantier à laquelle il m'entraîna malgré mes réticences. Faut que tu vois mon monde, insista-t-il. L'entrepôt de Belleville vibrait de musique techno et de rires gras, des hommes en bleu de travail dansant avec des bières à la main. Bruno m'accueillit comme un frère, me tapant l'épaule, t'es le bienvenu, frangin. Mais les murmures fusaient, et quand Maxime me présenta comme mon associé, un silence pesant tomba. Puis les blagues fusèrent, acide, associé ou plus, un max. Il rit jaune, me serrant la main trop fort sous la table. La crise éclata dehors, sous la neige fondue. Pourquoi m'as-tu traîné là, explosai-je, le poussant contre un mur. Pour qu'il se moque? Pour que je sois ton dirty secret. Ses yeux flamboyèrent, parce que j'essaie, Eric. J'essaie d'être l'homme que tu mérites, pas ce lâche qui se cache. Nous nous embrassâmes là, dans la ruelle puante, un baiser de défi au monde entier. Mais au fond, je sentais la fissure s'élargir. Février apporta un froid mordant, miroir de celui qui s'insinuait entre nous. Maxime s'était muré dans une détermination farouche, assistant aux réunions de l'association gay de Paris que j'avais suggérées, lisant des livres sur l'identité queer que je glissais sur sa table de nuit. C'est dur, mais pour toi, je le fais, murmura-t-il, ses bras m'enveloppant comme un bouclier. Nos nuits étaient des havres de passion renouvelés, où il explorait mon corps avec une curiosité presque enfantine, apprenant les cartes secrètes du plaisir masculin. T'es beau, Eric, comme un meuble rare que j'ai poli moi-même, soufflait-il, ses doigts traçant les courbes de mes hanches. Pourtant, le passé nous rattrapait, tenace comme une écharde. Un appel de sa belle famille, les parents de Sarah, brisa notre quiétude, Élise voulait le voir, pour son anniversaire. Viens seul, Maxime. Pas avec tes distractions. Les mots, prononcés d'une voix glaciale par sa belle-mère, le terrassèrent. Il raccrocha, le visage défait, et pour la première fois, il me repoussa quand je voulus le consoler. C'est ma faute, tout ça. Si j'étais resté droit, Élise serait avec moi, pas reléguée dans leur maison de province comme un trophée. Je tentai de le raisonner, l'amour n'est pas une faute, Maxime. C'est une force. Mais il partit slamant la porte, errant dans la nuit parisienne jusqu'à l'aube. Quand il revint, c'était avec une valise. Je dois y aller, Eric. Voir ma gamine, arranger les choses. 3 jours à Rouen, chez les beaux-parents hostiles. Il m'appelait chaque soir, voix étouffée, il me regarde comme un monstre. Élise, elle. Elle sent que quelque chose cloche. Le dernier soir, il craqua, j'ai failli tout leur dire. Pour toi. Pour nous. Mais j'ai vu son regard innocent, et j'ai reculé. Son retour fut marqué par une tendresse accrue, comme s'il avait frôlé l'abîme et choisi de remonter. Nous fîmes l'amour avec une douceur inédite, ses larmes se mêlant à nos sueurs, scellant un pacte silencieux. Mais la trahison, cette vipère lovée, attendait son heure. Bruno, ce faux ami, avait semé le doute. Un après-midi, alors que Maxime était au chantier, il sonna chez moi, un pack de bière à la main. Faut qu'on cause, frangin. Son ton était paternaliste, presque menaçant. Assis à la table qu'avait sculptée Maxime, il lâcha, écoute, t'es sympa, mais Max, c'est pas pour toi. Il est hétéro dans l'âme, forcé par la vie. J'ai vu comment il mate les nanas au bar. Ça va pas durer. Je ripostai, furieux, et toi, t'es qui pour décider? Son gardien. Il rit, mais ses yeux étaient froids, son pote. Et je lui dis ce que je pense, lâche-le avant de le détruire. Ces mots s'enracinèrent, empoisonnant mes nuits. Quand Maxime rentra, je le confrontai, citant Bruno. Il pâlit, ce salaud. Il m'a déjà saoulé avec ça. Reviens aux vraies femmes, Max et point. La dispute éclata, violente, nos voix ricochant contre les murs fraîchement poncés. Tu doutes de moi, hurla-t-il. Après tout ce que j'ai risqué. Je craquai, et toi? Tes regards fuyants, tes silences? T'es toujours en train de te battre contre toi-même. Il partit, claquant la porte, me laissant avec l'écho de nos cris. Le lendemain, silence radio. Paniqué, je me rendis à son atelier, le trouvant avachi sur son établi, une bouteille à moitié vide. Je sais plus qui je suis, Eric, avoua-t-il,
la voix rauque. Chaque fois que je te touche, c'est le paradis. Mais après, la honte me bouffe. Nous parlâmes des heures, creusant les strates de sa douleur, la culpabilité envers Sarah, la peur de décevoir Élise, l'homophobie intériorisée des chantiers. J'ai besoin de temps, conclut-il. Pour me retrouver, sans te blesser. Je hochai la tête, le cœur en miettes, mais aimant assez pour le laisser partir. Les semaines suivantes furent un purgatoire. Il m'envoyait des messages sporadiques: pense à toi, une photo d'une planche de bois veinée comme un cœur mais pas de visite. Je noyais mon chagrin dans le travail, redessinant des plans pour des clients indifférents, marchant seul sous les cerisiers en fleurs du printemps naissant. Paris, autrefois complice, me semblait hostile, ses rues pavées piétinant mes espoirs. Un soir, ivre de solitude, j'appelai un ex, cherchant un réconfort éphémère, mais au matin, la culpabilité me rongeait, j'étais à Maxime, corps et âme. La réconciliation vint inopinée, lors d'une expo d'artisanat au Louvre des Antiquaires. Je m'y traînais, feignant l'intérêt pour des meubles anciens, quand je le vis, son stand, orné de pièces maîtresses, dont notre sculpture enlacée, finie et vernie. Il sculptait en live, ses mains dansant sur le bois avec une grâce hypnotique. Nos regards se croisèrent, et le monde s'effaça. « Viens, murmura-t-il, m'attirant dans l'arrière-salle. Là, contre des caisses de chêne, nous nous embrassâmes comme des affamés, ses mains calleuses glissant sous ma chemise. J'ai compris, Éric. C'est toi, ma vérité. Fini les doutes. Ce fut le début d'une lune de miel fragile. Il quitta les virées avec Bruno, bloquant son numéro après une engueulade finale: touche pas à nous, ou t'es mort pour moi. Nous sortîmes ensemble, main dans la main rue du Faubourg Saint-Honoré, affrontant les regards curieux avec un défi muet. Maxime rencontra mes amis, un cercle queer bienveillant qui l'accueillit avec des blagues tendres: t'es le bienvenu, bois dur. Il rit, vraiment, pour la première fois depuis longtemps. Et nos nuits. Ah, nos nuits étaient des symphonies, où il apprenait à dominer et à se soumettre, son corps massif se pliant à mes désirs avec une ferveur convertie. Mais le destin, ce farceur cruel, réservait son coup. Fin avril, un appel de Rouen, Élise était malade, une fièvre persistante. Maxime partit en trombe, me laissant avec un baiser pressé: je reviens vite, mon amour. 3 jours d'angoisse, puis ces messages: ça va mieux, mais ils veulent me parler. Seul. Quand il revint, ce n'était plus le même. Assis sur notre lit, il sortit une lettre froissée: ma belle-mère sait, Éric. Pour nous. Élise a trouvé une photo sur mon téléphone, nous deux, enlacés. Il menace de me couper d'elle pour toujours, à moins que je me reprenne. Point. La trahison ultime n'était pas la sienne, mais celle du monde qui nous entourait. Je dois choisir, murmura-t-il, les yeux vitreux. Toi ou elle. Mon cœur hurla, mais je sus, l'amour véritable libère. Choisis-la, Maxime. Et reviens-moi entier. Mais fleuri en un tourbillon de pétales roses, mais notre amour saignait sous la surface. Maxime s'absenta souvent pour Élise, navetant entre Paris et Rouen, chaque voyage creusant un fossé. C'est temporaire, jurait-il au téléphone, sa voix lasse filtrant à travers les lignes. Juste pour la rassurer. Mais je voyais les ombres sous ses yeux, les repas sautés, les nuits où il dormait à l'atelier plutôt qu'avec moi. Raconte-moi, implorais-je lors de ses retours sporadiques, mais il se fermait, évoquant vaguement des conversations familiales. La jalousie rongeait, non envers une rivale fantôme, mais envers cette petite fille qui le tenait en otage émotionnel. Un soir, après une absence de 5 jours, il rentra brisé. Ils m'ont forcé à promettre, Éric. Pas de dérive, sinon plus d'Élise. Ces mots étaient un poison lent. Nous fîmes l'amour mécaniquement, ses gestes tendus, comme s'il se retenait de craquer. Je t'aime toujours, murmura-t-il après, mais le doute avait infiltré nos draps. Le lendemain, je le confrontai: tu recules, Maxime. Dis-le, si tu veux arrêter. Il explosa: arrêter. C'est toi qui imagines des trucs. Je me bats pour nous, pour elle, pour tout. La dispute dégénéra en cris, objet renversé ou une lampe qu'il avait fixée, brisée en 1000 éclats comme notre confiance. Il partit à nouveau, cette fois pour une semaine entière. Seul, je déambulais dans Paris, visitant les lieux de nos premiers émois, le café du Marais où nous avions ri pour la première fois, le pont des Arts padloqué de promesses. Un ami, Julien, me tira d'affaire: laisse-lui de l'air, mais protège-toi. Sa sagesse me guida, j'écrivis une lettre:
non d'accusation, mais d'amour nu. Maxime, tu es mon bois précieux, veiné de force et de faiblesse. Reviens, ou pars en paix. Je t'attends, mais pas en cage. Son retour coïncida avec une chaleur suffocante, fin juin. Il lut la lettre en silence, puis me prit dans ses bras, corps en sueur contre corps. Pardon, mon cœur. J'ai flanché. Cette nuit-là, nous nous livrâmes l'un à l'autre avec une intensité cathartique, ses mains redécouvrant chaque centimètre de ma peau comme un territoire conquis. Je vais leur tenir tête, promit-il à l'aube, ses lèvres contre mon oreille. Pour Élise, pour nous. Le courage vint lors d'une visite à Rouen, mi-juillet. Il m'appela depuis la gare, voix triomphante, c'est fait. J'ai tout dit. Ta photo, notre histoire, mon amour pour toi. Silence assourdissant, puis des cris en fond sonore. Ils ont hurlé, menacé, mais Élise. Elle a souri, Éric. Papa a un ami spécial? J'ai pleuré comme un gosse. Son train arriva, et nous nous embrassâmes sur le quai bondé, indifférents au regard. Pour la première fois, il assumait en public, sa main dans la mienne comme un serment gravé. L'été nous offrit une trêve idyllique. Vacances en Bretagne, louant une cabane face à la mer agitée. Là, loin des jugements parisiens, Maxime s'épanouit, il sculpta des coquillages pour Élise, nous nous baignâmes nus dans les vagues, rimes sous les étoiles. C'est ça, la vie, dit-il une nuit, son corps levé contre le mien sur la plage déserte. Pas des limites, mais des horizons. Nos étreintes étaient poétiques, lentes, explorant les nuances de l'intimité où il apprit à me posséder avec douceur, moi à le guider vers des plaisirs qu'il n'osait nommer. De retour à Paris, la réalité nous rattrapa. Bruno, exclu mais rancunier, avait colporté des rumeurs au chantier, Max est passé de l'autre côté, les gars, méfiez-vous. Des regards hostiles, des outils perdus, et pire, une plainte anonyme pour harcèlement contre Maxime, accusé d'avoir séduit un client. C'est absurde, s'emporta-t-il lors de notre dîner. Mais ça pue le sabotage. La police vint, prit nos dépositions, je témoignai, affirmant notre relation consentie. L'affaire classée sans suite, mais le mal était fait, Maxime perdit des contrats, son atelier vacilla. La trahison de Bruno culmina en août, lors d'une confrontation explosive. Maxime l'invita chez lui, pour clore le chapitre. J'insistai pour venir, sentant le danger. L'atelier devint arène, Bruno, saoulé hargneux, cracha, t'as ruiné ta vie pour un mec, Max? Sarah doit se retourner dans sa tombe. Maxime le plaqua au mur, point levé, touche pas à elle, ni à Éric. T'es jaloux, Bruno, parce que t'as rien de vrai dans ta vie de baiser égoïste. Le coup partit, un uppercut qui envoya Bruno au sol, sanglant mais vaincu. C'est fini entre nous. Pour de bon. La nuit suivante, Maxime s'effondra dans mes bras, j'ai peur d'avoir perdu ma famille de substitution. Je le consolai, nos corps se cherchant dans l'urgence, un sexe réparateur où la douleur se muait en extase. Tu n'as plus besoin d'eux, murmurai-je. Tu m'as, moi. Et Élise viendra, quand le temps aura guéri les plaies. Septembre apporta un regain, Élise, curieuse malgré les interdits, envoya un dessin par courrier aux deux bonhommes main dans la main, avec pour papa et son ami. Maxime pleura, encadrant l'œuvre au-dessus de son établi. Nous décidâmes d'officialiser un dîner avec mes parents, qui l'adorèrent pour sa franchise bourrue. T'es le genre d'homme solide qu'Éric mérite, dit mon père, serrant sa main. Maxime rougit, mais rayonna. Pourtant, le climax guettait, tapis dans l'ombre. Fin octobre, un an jour pour jour après notre première nuit, Maxime reçut une lettre de Rouen, sa belle-mère, repentante après une thérapie familiale, proposait une rencontre. Pour Élise. Et pour comprendre. Il hésita, me consultant, et si c'était un piège? Nous partîmes ensemble, main dans la main, affrontant la maison cossue sous un ciel plombé. La confrontation fut un ouragan émotionnel. La belle-mère, visage ridé par les regrets, pleura, on avait peur pour notre petite fille. Mais l'amour. C'est pas un choix qu'on juge. Élise, 8 ans maintenant, se jeta dans les bras de Maxime, puis me serra timidement, t'es gentil avec papa. Je hochai la tête, la gorge nouée. Le père, taciturne, marmonna un bienvenu, et ce fut suffisant. Nous repartîmes, un pont jeté sur l'abîme. Novembre enveloppa Paris d'un manteau de feuilles mortes, symbole de nos cycles achevés. Maxime et moi, forgés par le feu des épreuves, émergions plus forts,
nos cicatrices comme des nœuds dans le bois qui racontent l'histoire. L'atelier prospéra à nouveau, avec des commandes pour des meubles queer-friendly ou des designs inspirés de nos nuits, courbes fluides et entrelacées. Élise vint passer un week-end, curieuse et vive, posant des questions innocentes. « Papa, pourquoi t'aimes les garçons maintenant ?» Maxime, rougissant, répondit « Parce que l'amour choisit pas de cases, ma chérie. » Il grandit comme un arbre, vers la lumière. Nos jours se teintèrent de normalité enchantée. Matin paresseux où il me préparait un café noir, ses lèvres effleurant mon épaule, soirée au cinéma du quartier latin, riant de films français mélancoliques qui faisaient écho à notre saga. Le sexe, jadis urgence, devint art, il me prenait avec une maîtrise acquise, alternant tendresse et passion, ses murmures en français roulant comme une caresse au mon Éric, mon tout. Et moi, je le guidais vers des abysses de plaisir, apprenant ses gémissements comme une langue secrète. Mais la vie, cette narratrice impitoyable, réservait un dernier twist. Début décembre, Maxime découvrit une lettre oubliée dans les affaires de Sarah, un journal intime où elle confessait ses propres doutes sur sa sexualité, un flirt avorté avec une amie. Elle savait, Éric. Et elle m'aimait quand même, pour ce que j'étais. Cette révélation le libéra enfin, dissolvant les chaînes de culpabilité. Nous pleurâmes ensemble, puis fîmes l'amour sous la neige qui tombait enfin, fenêtres grandes ouvertes sur la ville endormie. Le nouvel an nous trouva sur le toit de mon immeuble, champagne en main, toast à l'avenir. À nous, Maxime. Sans limite. Il m'embrassa, profond, éternel, à toi, qui massiez les barrières. Élise, au téléphone depuis Rouen, chanta une comptine maladroite, reliant nos mondes. Aujourd'hui, 1 an plus tard, notre appartement bourdonne de vie, étagères remplies de livres et de jouets, un berceau en chêne pour le futur repas le nôtre biologiquement, mais adopté dans l'esprit d'une famille choisie. Maxime enseigne les bénistries à des jeunes LGBTQ+ en marge, transmettant non seulement le bois, mais la résilience. Moi, j'intègre ces sculptures dans mes plans architecturaux, fusionnant nos âmes en structures durables. La trahison, le doute, les tempêtes? Ils nous ont taillés, nous rendant plus vrais. Dans ce pari éternel, où l'amour défie les conventions comme la Seine défie ses berges, nous marchons, main dans la main, vers un horizon sans fin. Car l'amour, vrai, n'est pas une ligne droite, mais un arbre qui plie sans rompre, enraciné dans la chair et l'âme. Et si la nuit nous surprend encore, avec ses murmures de métal froid ou de regrets fugaces, nous savons maintenant, les limites ne sont que des illusions, brisées par un baiser, un regard, un cœur qui ose.